Шупашкарта суту-илӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та илӗртӳллӗ пикене суйларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫе потребкоопераци пики 2014 конкурсра палӑртрӗҫ. Кӑҫалхипе потребитель кооперацийӗн пики конкурс тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта 18 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарнӑ ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗсем хутшӑнчӗҫ. Кунта кашни пике хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑчӗ. Ҫӑмӑл мар тупӑшура пикесем пурте мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Финала вара чи пултаруллӑ та маттур ултӑ пике тухрӗ. Артистсен тӗрлӗ конкурс витӗр тухмалла пулчӗ. Чи интересли акӑ Раҫҫей юрӑҫисене сӑнласа парасси пулчӗ. Куракансем артистсене уйӑрса та илеймерӗҫ. София Ротару, Надежда Бабкина, Жанна Агузарова паянхи уява хӑнана килнӗ тейӗн. Счастье придет, в мире живем. Чӑвашпотребсоюз Ревсовет профсоюза ирттерет кашни ҫулах ҫавӑн пек тӗрлӗ мероприятисем. Вӗсем ӗҫленсӗр пуҫне работниксене кирлӗ, потому что вӗсем тоже, вӗсен тоже питӗ талантсем нумай пирӗн. Вот. Вӗсем талантсене развивать тумалла, вӑл талантсене кӑтартмалла халӑха. Эпир ку конкурса хатӗрлентӗмӗр, конечно, ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленетпӗр. Вот. Вӑхӑт уйӑратпӑр, ҫынсем заняты пулсан та ӗҫпе, килте ӗҫсем пур пулсан та, ҫапах эпир вӑхӑт ҫавӑн валли тупатпӑр, уйӑратпӑр ҫавӑнпа. Потому что пирӗн вӑл кирлӗ вӑл, вӑл пирӗн как бы пирӗн кӑмӑла ҫӗклет ҫавӑн пек мӗн туни. Малашне ӗҫлес килет. Ҫӑмӑл мар тупӑшура потребитель кооперацийӗн пики 2014 ята Чӑвашпотребсоюзра тӑрӑшакан маттур хӗр Анна Лаврентьева ҫӗнсе илчӗ. Конкурса хутшӑнакансене чаплӑ парнесемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ.